Welcome to our program, Let's Study English. Bienvenidos a nuestro programa, Estudiemos Inglés. Este es un curso básico de inglés para hispanoparlantes. Vamos a continuar hoy con nuestra lección 108, Lesson 108, acerca de los opposites o opuestos, que también llamamos antónimos. Ya esta es la última lección de este gran listado que trajimos para ustedes de opuestos. Y empezamos con una palabra que estamos viendo ya finalmente, los verbos. To prohibit. El verbo to prohibit es prohibir. Prohibit. Y el contrario, to permit. Permit es permitir. Prohibit es prohibir. It is prohibited to smoke here. It is prohibited to smoke here. Está prohibido fumar aquí. It is prohibited. Está prohibido to smoke, fumar, here, aquí. To put in. Put in es meter, colocar dentro de. Put in, colócalo dentro, mételo allí. Put in. To take out es lo contrario, sacar. Take out es el opuesto de put in. Put in, colocar adentro, meter, colocar, y take out, sacar. Take it out, sácalo. I am going to take it out. Voy a sacarlo, o sea, voy a tomarlo afuera, o sea, a sacarlo. I am going to take it out, sacarlo. I am going to, voy a, take it out, sacarlo, colocarlo afuera, ¿no? Otro, to put on es ponerse, utilizamos mucho para prendas. I put on my jacket, I put on my shirt, o sea, me pongo mi chaqueta o me pongo mi camisa, shirt. Put on es ponerse, take off es lo contrario, quitarse. I take off my jacket, yo me quito mi chaqueta. I take off my shoes, me quito mis zapatos. Take off, quitarse, put on, ponerse. Take off your clothes, please. Take off your clothes, please. Quítate tu ropa, por favor. Take off your clothes, please. Take off, quítate, ¿no? Your clothes, tus ropas, please, por favor. To raise, raise es levantar, raise, ¿no? Levantar, y lo contrario, to lower, lower es bajar, lower and raise. Vamos a complementarla con la oración, they should lower the prices now, they should lower the prices now. Se deben bajar los precios ahora. O también, ellos deben bajar los precios ahora. They should lower. Ellos deben bajar. O se debe bajar. The prices, los precios, now, ahora. Hay que bajar los precios ya. Seguimos con otros verbos. To remain. Remain es quedarse, permanecer. To remain, quedarse o permanecer. To leave es irse. Ya lo vimos ahora con otro opuesto. Ahora es con remain. To leave es irse, salir. Lo vimos cuando estábamos viendo entrar. To leave y ahora remain. Sometimes it's good to remain silent. Sometimes it's good to remain silent. Algunas veces es bueno permanecer en silencio, ¿no? Sometimes, algunas veces, is good, es bueno, to remain, permanecer, silent. En silencio, o silent, silencioso. Otro verbo, to remember. Remember es recordar, to remember. To forget es olvidar, to remember y to forget. ¿No? I forgot the password to enter. I forgot the password to enter. Yo olvidé la clave para entrar. Puedes entrar a una puerta o puedes entrar a una sistema computarizado, etcétera, que se necesitan passwords. Passwords son claves. I forgot, yo olvidé, the password, la clave, to enter, para entrar. To repair es reparar, arreglar, reparar. To damage, damage es dañar. To damage, dañar, to repair, reparar. It has been damaged for weeks. It has been damaged for weeks. Ha estado
dañado por semanas, el carro o el equipo o la maquinaria, lo que sea. It has been damaged for weeks. It has been, ha estado, damaged, dañado, for weeks, o por semanas, durante semanas, ¿no? To save es ahorrar, save, save, ahorrar, ahorrar dinero, ahorrar tiempo, ahorrar algo, ¿no? To save, ahorrar, to spend, spend es gastar, to spend, recuerden, a penny saved is a penny earned, un centavo ahorrado es un centavo ganado. The more you spend, the less you save. The more you spend, the less you save. Mientras más gastes, menos ahorrarás, ¿no? Menos ahorra. Mientras más se gaste, menos se ahorra. The more you spend, ¿no? Mientras más gastes tú, mientras más gastes, the less you save. Lo menos que tú ahorras. Mientras más se gaste, menos ahorras. To scream. Scream es gritar, así desaforadamente. Scream, un grito. To scream es gritar. To whisper. Whisper es hablar, susurrar, hablar al oído. Whisper, hablar así pasito. Whisper, susurrar. Scream, gritar. Una forma vulgar de comunicarse. She whispers in my ears. She whispers in my ears. Ella susurra en mis oídos. Es la forma de hablar más, más pura. She whispers in my ears. She whispers, ella susurra, in my ears, en mis oídos. El verbo to take off es decolar. Take off. Decolar se usa también para los aviones, para levantar el vuelo. Take off, lo contrario de land. El piloto dice, we are going to take off. Vamos a decolar o a levantar el avión, a despegar también le decimos, y to land, aterrizar, land, we are landing now, estamos aterrizando ahora. That plane is going to take off soon, that plane is going to take off soon. Ese avión va a despegar o a decolar pronto, ¿no? That plane, ese avión, is going to, va a take off, decolar o despegar soon, pronto. El verbo to talk. Acuérdate que aquí la L es silente, es muda, no suena. To talk. Talk es hablar y lo contrario, to keep silent. Keep silent es mantenerse en silencio, mantenerse callada la persona. Keep silent, contrario de talk, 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 ¿no? I keep silent while she talks. I keep silent while she talks. Yo me callo mientras ella habla. O sea, permanezco en silencio mientras ella habla. I keep silent, permanezco en silencio, while, mientras, she talks, ella habla. Mientras she talks. Recuerde que la L no suena. Talk. Otro verbo, to work. To work es trabajar, work, I work here, yo trabajo aquí. To play es jugar. Lo contrario de trabajar podría ser jugar, ¿no? O no trabajar, pero jugando es una especie de opuesto a trabajar, to play. Let's play basketball now. Let's play basketball now. Juguemos basketball ahora. Let's play es juguemos. Basketball, el deporte de baloncesto, now, ahora. Together, together es junto, juntos, ¿no? Así es la canción que hemos puesto aquí en otras clases, happy together, felices juntos. Lo contrario sería separado, apart. Apart es lo contrario de together. Something together, algo junto, y something apart, algo separado o apartado. We are happy together. Estamos felices juntos. We are happy together. Estamos felices juntos. We are happy. Estamos felices. Together. Juntos. Together. Tap. Tap es superficie, ¿no? La parte de arriba de algo. The top of the mountain. La punta de la parte de arriba. Bottom es el fondo. El otro sería la punta
o la cima, top, y el otro, bottom, fondo, la parte baja. We tested from the top to the bottom. We tested from the top to the bottom. Nosotros lo ensayamos de arriba a abajo. Lo probamos de arriba a abajo, el equipo o la maquinaria, lo que sea. We tested from the top to the bottom. La ensayamos o examinamos de arriba a abajo. We tested, nosotros la examinamos from the top, desde arriba, to the bottom, hasta abajo. La palabra true, true es verdadero, true, something true. Lo contrario, false, true and false, o sea, verdadero y falso. False, false, algo falso, false. Y lo otro es true, verdadero. His entire report is true. His entire report is true. Su reporte completo es verdad, ¿no? Es verdad, verdadero el reporte. His entire report, su reporte entero, completo, total, is true, es verdadero. Up, up es arriba, up, up, arriba, down, abajo. Así decimos up and down, arriba y abajo. Up, arriba, down, abajo. The elevators run up and down. The elevators run up and down. Los ascensores, los elevadores, corren arriba y abajo. O sea, se mueven de arriba a abajo. Up and down, arriba y abajo. The elevators, los elevadores u ascensores, run, corren, se mueven, circulan. Up and down, arriba y abajo. Useful. Algo useful es algo útil. Something useful, algo útil. Y lo contrario sería useless, inútil. Miren ustedes que a useful, a use, el verbo use, que es usar, útil, le agregamos la terminación less, less, ¿no? Que es un sufijo para dar a entender que es lo contrario. Useless, inútil. Useful, útil. It is useless to say so. It is useless to say so. Es inútil decir eso. No. It is useless. Useless. Es inútil. To say, decir, so. Eso. Decir algo, ¿no? Otro es valiant y brave. Valiant, brave, es algo valiente. Se puede decir brave o valiant. Y su opuesto sería coward. Coward es cobarde. Somebody coward, alguien cobarde. Somebody brave, valiant, ¿no? Don't be coward, fight it. Don't be coward, fight it. No seas cobarde, peléalo, lúchalo, lucha. Fight it, lucha eso, lucha por la vida. Don't be coward, no seas cobarde. Don't be, no seas. Mire que utilizamos negativo con el auxiliar do. Do not. Do not lo abreviamos como don't. Queda abreviado como don't. Don't be, no seas. Coward, cobarde. Fight it. Fight it es lúchalo, peléalo. Victory. Victory es la victoria. Victory. Y defeat es la derrota. Defeat. Victory and defeat. Victoria y derrota. The defeat was imminent. La derrota fue inminente. La derrota era inminente. The defeat was imminent. Imminent es inminente, que no tenía vuelta de no hacerla, sino que era inminente, tenía que ser así. Virtue. Virtue is virtud. Virtue. Virtue. Virtue es virtud, lo contrario. Vice. Vice es un vicio. Un vice, vicio. La persona que tiene un vicio busca su contrario, que sería virtue, una virtud, ¿no? Finally, he gave up his vice. Finally, he gave up his vice. Finalmente, él renunció a su vicio, dejó su vicio. Give up es entregar, dejar, renunciar a algo. Finally, finally, he gave up his vice. Finalmente,
He gave up el dejó his vice, su vicio. Finalmente él dejó su vicio, el vicio que tenía. Warm, la palabra warm es cálido. Warm, cálido. Lo contrario, cool. Cool es fresco y lo otro es warm. Veamos una oración. It is warm in here. It is warm in here. Es cálido aquí. Hace cálido, hace calor aquí. It is warm in here, ¿no? Warm, cálido, no es hot, que es caliente, hot o sería lo otro, sería cold, que es frío. Western, western es occidental, así como west solo, esta palabra que estoy aquí resaltando, west es occidente, pero western es occidental. Lo contrario de occidental sería oriental, o sea, eastern. Eastern es lo contrario de western, o sea, oriental. Así, les voy a subrayar east. East sería oriente. Eastern, oriental. West, occidente. Western, occidental. I love eastern philosophy. I love eastern philosophy. Me encanta la filosofía oriental, la filosofía llena de sabiduría. En Oriente fue donde empezó la sabiduría y el conocimiento en nuestro planeta. I love Eastern philosophy. Me encanta, amo la filosofía oriental. I love, amo o me gusta o me encanta Eastern philosophy, la filosofía oriental, ¿no? Luego tenemos aquí otra palabra que es winner. Winner es ganador. Winner, ganador. Y su contrario sería loser, perdedor. Loser, perdedor. Winner, ganador. Miren ustedes que la palabra winner tiene dos N's. Tiene doble N. ¿Por qué tiene doble N? Porque viene de la palabra que les voy a resaltar. Win. Y aquí hay una reglita que espero la aprendan de memoria. Las palabras que terminan en consonante, vocal, consonante, duplican la última consonante para formar una nueva palabra. La palabra win, que está aquí resaltada, termina en consonante W, vocal I y consonante N. La regla es consonante, vocal, consonante. Aprendas esta regla, consonante, vocal, consonante, CVC, con consonant, vowel, consonant. Palabra que termina así, como la palabra win, duplica la consonante final para formar una nueva palabra. ¿Cuál es la nueva palabra? Winner. Winner es ganador, ¿no? Viene de win, ganar. Y lo otro es loser. Loser es perdedor. Hay personas que en su trato personal, por hacer charlas o por hacerlo jocoso, se llaman a sí mismas loser. Hi loser, eso es un poco negativo. Sería mejor hi winner. ¿Cómo estás, ganador? ¿Cómo estás, triunfante? Hi loser, not good. Now they will announce the winner. Now they will announce the winner. Ahora ellos anunciarán al ganador. O ahora se anunciará el ganador. Acuérdense que they es un pronombre personal que puede traducirse como ellos o ellas. También es un pronombre impersonal cuando lo traducimos como se. Así decimos, now they will announce. Ahora ellos anunciarán o también ahora se anunciará. En este caso, aquí este pronombre impersonal traduciría se. Now they, ahora se. Will announce, anunciará the winner. Ahora se anunciará el ganador, the winner. Acuérdense entonces, they puede ser ellos o puede ser se. Si lo tratamos como se, now they, ahora se, will announce, anunciará the winner, el ganador. Y si lo tratamos como ellos, decimos now they, ahora ellos, will announce, anunciarán the winner, el ganador. Ahora, whole. Whole es entero o todo. Así decimos wholesaler,
es un vendedor por mayor, una venta por mayor. Wholesale, wholesale, venta por mayor. Viene de whole, que es entero o todo, y part. Part es una porción o una parte. Part, whole, el todo y la parte. She ate the whole pie. She ate the whole pie. Ella se comió todo el pastel. Todo el pastel, se lo comió, whole pie. She ate, ella se comió, el pasado de eat, ella se comió, the whole pie, el pastel entero, completo, total. Wide, ancho, narrow, narrow es estrecho. Así vemos, por ejemplo, en las tallas de los zapatos, usted va a comprar un zapato talla 8 y dice 8W, quiere decir 8 wide, 8 wide, wide es ancho. Miren que es una palabra que empieza por W, wide, ancho, narrow, narrow es estrecho. This street is nice and wide. This street is nice and wide. Esta calle es bonita y amplia. Una calle bien presentada y amplia. This street, esta calle, is nice, es bonita, and wide, y amplia. Vamos terminando ya. Nos quedan unos pocos para terminar con este gran listado de opposites, que espero a ustedes les sirva bastante, porque se aprenden una palabra, un vocabulario nuevo, y aprendan el contrario, el opuesto o antónimo, para que enriquezcan su vocabulario. Wild, something wild, algo salvaje, wild. Y lo contrario, tame. Tame es doméstico. Tame, wild, ¿cierto? Así decimos, tigers are wild animals. Tigers are wild animals. Los tigres son animales salvajes. Los tigres son wild animals, animales salvajes. Recuerde que primero va el adjetivo, wild, y luego el sustantivo, siempre en inglés, regla que nunca cambia. Primero el adjetivo, wild, salvajes, animals, animales. With, una preposición que traduce con. With, con, without, sin. Muy sencillo. A la palabra o la preposición with le agregamos out y queda afuera. Queda sin. Out traduce afuera. Si le agrego ese afuera a with, queda sin. Without, sin. Without, sin. With, con. Don't leave home without your keys. Don't leave home without your keys. No dejes la casa sin tus llaves. O sea, no dejes tu casa. No salgas de tu casa sin tus llaves. Don't leave home without your keys. Home. Don't leave, no dejes, no salgas de home, del hogar, de la casa, without, sin your keys, sin tus llaves. Vamos con otra palabra y ya vamos terminando. Nos quedan unas tres palabras nada más para terminar este listado. Yes. La palabra yes, afirmativa, traduce sí, y la palabra no, no es no, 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 no. Esta letra de acá es la O, y esa pronunciación sería no, no, lo contrario, yes, ¿no? La oración que nos ilustra sería yes, I know what you mean, yes, I know what you mean. Sí, yo sé lo que tú quieres decir, ¿no? Lo que tú quieres significar, lo que significas con eso. Yes, I know what you mean. Sí, yo sé lo que quieres decir. Yes, sí. I know, yo sé, yo entiendo, yo sé. What you mean, lo que tú quieres decir. Una penúltima palabra, young. Young es la palabra joven. Young, very young, muy joven. El contrario sería old, ¿no? Old es viejo. Young, joven, old. He is young, él es joven. She is old, ella es vieja. I am so young and you are so old. I am, o sea, la contracción es I'm. I'm so young and you're so old. Yo soy tan joven y tú eres tan viejo o tan vieja. Muy bien, la última sería youth, juventud, old age, vejez. Y la última frase, youth is a divine treasure. Youth is a divine treasure. La juventud es un divino tesoro.
Aquí terminamos nuestro listado de opposites y los invito para una nueva clase de inglés donde veremos otros temas. Este fue un listado muy largo, pero muy completo. Es todo lo que tenemos por hoy. Por ahora, bye bye.